Tsawra ai nu wa mung chying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law, dai ni 2023 ning, November shata praw 5 shana shiga ni hpe ngai shi Christina na tishna tang madun sa wa na re. Hka ya bum kaw nna daw hpum yang de nhtang wa ai Myen hpyen gumshem dap a hpyen mawdaw ni, daw hpum yang kaw na nga dumsu ni hpe adat sat kau da ai lam na chye lu ai. Dai hpyen gumshem hpyen hpung ni gaw, November shata praw 3 ya shani, hkang kai Hkalaya 142 kaw na hka ya de hpyen n-gun wa htaw sa ai hpyen mawdaw ni rai nna, bai yu wa ai ten adat sat kau da ai re lam na chye lu ai. Myen hpyen gumshem hpyen hpung ni hpyen n-gun wa htaw sa ai mawdaw yawng gaw, 17 rai nna, adat sat kau da ai nga dumsu yawng gaw, manga re hpe maw sagawn chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni gaw, ginjaw ginra hte ning kahtap ai Myitkyina Manmaw mawdaw lam ntsa, hpyen shamu shamawt ding yang mung rai nna, October shata htum kaw nna Laiza Muklung de laknak kaba gap bang ai lam, nbungli hte bawm wa jahkrat gasat ai lam ni galaw nga ai majaw, Muklung mung shawa ni shim lum ai shara de koi yen nga ai re lam na chye lu ai. Myitkyina Muklung kata lagu lagut manghkang gaw lani hte lani grau grau sawng wa ai re hte, ndai hpang daw de gaw mawdaw ni du hkra lagu e manghkang ni byin hkrum nga ai re hpe na chye lu ai. October shata htum maga kaw nna, mawdaw lagu manghkang grau dan dawng wa ai re hte, shata pru, manghkring, dap kawng ni kaw law malawng byin nga ai re. Myen hpyen gumshem dap up hkang wa ai hpang kaw nna, myu mare kaba kata ni hta up hkang masa lam ni hpe atsawm jum tek hparan hpareng ai lam n nga ai, shuk shanut ai mung masa lam lapran, myu mare kaba ni hta shim lum lam n nga ai, lagu lagut manghkang lani hte lani sawng wa ai re hpe, ginra masha ni tsun ai kaw na na chye lu ai. Lai wa sai ten hta gaw, dum nta wang zaw hpe chyinghka pat da yang shim lum ai mahtang re, rai tim, ndai hpang daw de gaw, shani hkan zaw pat nna tawn da n mai ai, dum nta sin ai masha nga ra ai, mawdaw mat manghkang hta shawoi na zawn shana na aten hta, nta shawng hkan jahkring tawn da ai, nta makau hkan jahkring tawn da ai zawn re ai ni tsep kawp n mai mat sai, nta wang kata kaw shawn da ai mawdaw pyi n ngam hkra lagu nga ai re hpe chye lu ai. Myitkyina Muklung mare lawk nkau hkan gaw mawdaw n lu lagu yang, mawdaw jak malawk la mat ai zawn re ni byin law nga ai re hte, lam shagu hta grai sadi maja let hkawm sa nga ra ai lam mung, mung masha ni tsun nga ma ai re. Up hkang ai asuya kawn mung shawa ni a shim lam hpe tsep kawp n lu la ya ai re majaw, tinang hkum tinang makawp maga la ra ai, sadi la ra ai lam hpe na chye lu ai. Lagut ni gaw dum nta hta mu mamu yawng lagu la ai re majaw, dum nta shim lum hpe tinang nan lit la gawn hkang ra ai lam, lik nga myit su salang ni tsun sadi jaw da ai hpe, shi sawk Bum Pyi Lang shiga jaw la ai kaw na na chye lu ai. Htinnai ginwang kata mare kahtawng hkan na, nga uloi dumsu ni kaw du gang ana byin sawng ai majaw, nga uloi dumsu 100 jan si sum mat ai re lam, ginra masha ni tsun ai kaw na na chye lu ai. Nga uloi dumsu ni kaw byin hkrum nga ai ana gaw, nsa sa lam kaw byin ai bacteria hpan rai nna, udun hte ana byin hkrum taw ai udat a maza, sai, ntsin ni kaw kap bra chye ai re hte, shinggyim masha kaw mung kap bra wa mai ai re majaw, ana makawp si htu na matu ra ahkyak ai re lam ginra masha ni tsun ai kaw na na chye lu ai. Ya dai mare kahtawng hkan byin hkrum nga ai ana gaw, wa ni kaw du hkra kap bra wa ai rai nna, ndai dusat ni hpe dingyang yu gawn lajang ya nga ai masha ni kaw du hkra, kap bra hkrum wa ai majaw, mare masha ni grai myit sa nga ma ai re. Ndai ana hpe tau na makawp maga lu na matu ya jan, ana n kap bra hkrum ai dusat ni hte shinggyim masha ni hpe ana makawp maga si htu na matu, hkyak hkyak ra nga ai rai tim, Myen hpyen gumshem dap ni kawn, tsi mawan hte seng ai hpa tsi mung n htaw shalai shangun ai majaw, makawp maga si lawan n lu htu nna nga uloi dumsu ni si sum mat ai lam shani shagu ngu na byin hkrum nga ai re lam, mare masha ni tsun ai kaw na na chye lu ai. Shiga ni hpe ginlen ya ngu sai, tsawra ai nu wa mung chying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law.